Kedamtang Tereponi Paying Kora Trogani, Assam University Difu Campus Adon Rialong, Karbi Students Association, AISA, RYA, KNCA Lapen, AIPWA, Asong Atumpen, Assam University Difu Campus Assistant Professor Anirudh Kumar Aphan Sodak Akangsai, Pinang Chipusi, Kachesong Pon. Kedamtang Surihini Roingkora Planning Kan Pre Cheklo Malom, Assam University Difu Campus Hindi Department Assistant Professor Anirudh Kumar, University along ke Charlie Bomb, Soarlo Tumapan Otlang no ke claim Kabor Ialam ki, Klang Pondo. La Solam Penajok Karbiang Long Angkang Pialong Tami Hur Chodutlo. Ateke, Assam University Difu Campus and Lo Karbiang Long Pen Akang Tui, Ang Deng ke Charlie Adimlo. Tami La Puson Adimalong si, Kapachi Hola Pen Nong no ke Jolam ki, Klang Pondo. La Sopena Jok Assistant Professor Anirudh Kumar Aphan suspend Piderlo. Sitame Nonabanki Arpu ke Dotum Kepovek Soarlo Tumapan Lampe Karjumati Inquiry Aphan Kepado Sojo Lapuson Alamsi Klang Pontulo. La Soteng Pulote Arpu ke Dotum Anirudh Kumar Abekidona Sonsi Mandetlo. La silapuson kalidedra Loki Charlie Kang Thirjir Adim Penamat Lapusona Professor Aphan Asai Pen Ingthan Pet Kangjang Nangji Lapen Kichok Chia Bang Pu Aphan Archak Dodun Dedet Nangji Lapen Sorlo Tumaphan Kevang Jilangani Lapuson Kachinek Kipho Jokploji Aphan Adai Kido Bang Pu Aphan Sodak Pen Insai Nangji Pusi Karbi Students Association AISA RYA KNCA Lapen Ke AIPWA Pen Kehang Pedupon Victim tum han stamina tum chetong tekang lo la sahut penang an lam chethan tekang lo penan lang tum arlo lo lam chethan tekang lo la so phi bangke angke ni thom ne phi bangke suspension order nang le phit lo Anirudh Kumar again suspension order 90 days nang le phit lo la so phi bangke exam hoi lo jame ni le tum akemang hok pera kemang bangke Anirudh Kumar phan dismiss nangji athemalang dak kethanji loga thanja ora belo ase alang li phan permanently si dak ben dismiss nang po pasinili tum ang tangkring pen ladak demand pon lo memorandum bang stame second bang ke ladak security phan kine CC camera install nangji kinang sot nai adhem bang CC camera install nangji lapen awareness ladak binangji lai puthak sexual harassment sexual gender justice gender sensitization puthak ladak awareness bang apor dover nangji pusinili tum dak mang pon lo union budi bang so puthak tum to de sang se kaki zami dulu pen itu tempat alam data na pi bang ke la pulo je ICC to pen dak administration tum bang alang lipan 3 month suspension to ala bang so 3 month suspension pi et pen pi system opinion kan saya la si dia lama pudam silang Anirudh alam mai penana Brahman alam ni kereta alam penana pulo student to maka itu ni tu mang ko pen tami ni tu la so university lam dun de ko pen tami also pen penana alam dulu tu mthi gande tami non mang et pen tami a victim tami klang lo so ni tu pen akiti man mang la pulo je alang lipan mangke suspension ngale tadi pula terminate na po plus dak masih pa long na po asam university punya pas betul tadi kalau pinglong akang matidak asam angka india angka apa sih nok sih tambe lang lipange pajuan long ngat si kenang po basin tambe administration apan mate itu disi kas tambe itu chinari lo asi morning hong ne non la administration da bang po lang lipan another 6 months suspension pi busi itu asong bong lang lipan injury ko do si hok per kan sai bang nili long ta authority ave mayong ta authority ave president si piun choji si hok per kan sai zuni tu macam mana tu tai ki sitame ake chok chelong mangke itu macam mana dekhe si ala anal phamai sai bek nai si hong ne thi wardik ke dilu da piune mayong piune di ame alang pan hok per kan sai palong ji pan mangke niru tu me kai ke support lo victim lo tu kai ke full support lo lasi nona bangke la alang lipan mane suspension order extend bo mojok nona bangke ICC committee tum ha silchor ke do tum la tumang ajak la accused person la bangso Anirudh Kumar apai khogi dun changsi khobor long pujar julong lasi silchor men punang long lo victim do phan punang lo sipulo nang tum lai false case ki pi chok che chi widronon kalite nang to phan nitumta apko case nang pipo pusi ke ther la hedu bangso jok la bahania victim ti nitum long to we banglo immediate bangsi nitum chi wailo lasi daga bangke immediate protest pipe de chok chelu
lamatasi protest lo adiman bagal hanlo je Anil Kumar phan asakor me terminate nangpo laphan terminate pen jong si kone transfer float prote hadak ta sonthot si claim nampo polote komane angjir komane sopi di komane angjir latum photuli po. News report Karbinglong Live.